Það ætlum við að skoða svona seinasta React partinn og það eru bara nýjustu viðbæturnar við React sem að koma út, bara Context kom út seint á seinasta ári og Hooks kom út í lok seinasta mánaðar, þannig þetta alltaf mann mjög cutting edge hjá okkur. En þetta eru bara svona dæmi það hvernig React að þróast á mjög svona þroskaðan og skemmtilegan og góðan hátt. Að því leita það að vera að skoða, ok, hvernig er fólk búið að vera að skrifa React for it, ok, við erum að sjá, það er rosa mikið þú veist, þetta pattern að koma upp aftur og aftur og aftur, ok, ég með eitthvað state, ég þarf eitt state sem ég að halda þetta, ég þarf að breyta því á einum stað, getum við gert eitthvað til þess að minka þetta boilerplate sem þarf gegna til þess. Og context síðan, hvernig getum við bypassa þessu að ég sé með komponent einhver stærri trénu sem þarf að nálgast upplýsingar einhvers staðar ofan úr trénu á þess að þurfa að senda endurast af þessum propsum á milli. En kontextið er sér að þetta, eins og við vorum að skoða með Flux og Redux, leið til að senda upplýsingar í gegnum tréð án þess að þurfa að fara beinlínis alveg í gegnum hverju einustu nóðu. Og þetta er hentugt fyrir þess að hluti sem margir þurfa að hafa aðgang að og helstu use case-in eru til að vera með eitthvað þema, ég er með vefinn í einhverju þemu, ég get ítt okkur takka, þá puff breytist öll þeman á vefnum mínum úr light yfir í dark theme með eitthvað svo leis. Ég með tungumál, ég get valið úr dropdown einhvers staðar á vefnum, hvort sem það er í hausnum, í fætinum eða á fleiri stöðum og ég ítti á eitthvað og þá þýðist allir vefurinn minn yfir í þetta tungumál. Eða eins og við vorum að skoða þarna áðan, ég með eitthvað notanda, ég vil logga notandan inn og búm, allt við erum með loggaðan inn notanda, þá breytist allt UI mitt yfir í það að sýna notandanum einskráða útlitið. Og hérna og svo fleiri svona en þessi þrjú eru svona aðal use case-in. Og komponentar sem nota þess að context verða þeir minka svona endurnýtingin á þeim út af því að þeir verða að kúpla sig algjörlega við kontextið, þeir verða alveg dependent á það að þetta kontext gefi þeim einhver gögn. Og það er svona ólíkt eins og með hérna Redux, þar sem að við erum þetta er aðeins lausari binding með þarna í gegnum Connect. Og aftur þá eru margar leiðir og þau eru að vera svolítið duglega að skrifa svona bloggpósta sem eru svona hey, þú heldur að þú þurfir X en þarftu það í alvörunni, getur ekki notað eitthvað einfaldara. Og það er líka til svoleiðis greinum um context. En til þess að búa til context, þá er þetta þessi nýlegri leið til þess að gera eitthvað, eins og við sjáum hann að create ref, að við erum þá með create context sem kemur beint frá React og við gefum því eitthvað default value sem er bara grunngildið á kontextinu og síðan erum við þá með eitthvað context, þannig að það búið til eitthvað context og það sem við þurfum þá að gera næst er að hengja við contextu okkar provider og síðan consumera. En provider er sem sagt sá sem veit hvað er að gerast með kontextið. Þannig að hann heldur utanum stateið fyrir það. Þannig að ef það er fyrir þemað þá er þetta einhver theme provider sem að veit að þemað er svona og gefur möguleika á því að breyta stateinu í gegnum sig. Þannig að þá er einhver leið í gegnum providerinn fyrir consumera til þess að breyta og láta vita af hérna, breytingum á því hvernig þema ég að vera. Og það er sem sagt value prop á þessum provider sem er sent til consumera og það geta sem sagt margir consuma frá sama provider sem er svona aðal fúttið í þessu að ég er hérna theme provider og svo eru allir þeir hluti sem að þurfa að geta breytt útliti sínu út frá theminu, þeir þurfa að geta consumað upplýsingarna frá þessum provider. En svo geta líka verið margir providerar fyrir kontext. Þannig að þetta er eitthvað gott svona dæmi í hug, en ég get satt verið með bara mismunandi stöðum í trénu, mismunandi providera eftir því hvað eitthvað þurfa breytast. Og þá er hún leitar konsúmerinn upp tréð að fyrsta provider fyrir kontexti sem er verið að skilgreina. Og það sem að gerist síðan þegar eitthvað breytist í þessum konsúmer, í þessum provider, að breytist þetta valjúgildi, þá munu allir þeir sem eru konsúmerar á providerinn rýrendra. Og það gerist jafnvel þó að einhver staðar í trénu sé einhver komponent sem segi
should component update false, þá munir hún hérna context updateið yfirskrifa það. Þegar það er hún að bypassa tréð. Þannig að þá gildir ekki þetta að geta hérna optað út úr því að láta re-rendera og re-rendera hlutrið. Heldur verður hún alltaf kontextið þegar það er hlutarnins eðli að það er utan tréðsins. En consumer er sér sett áskrifandi að þessum breytingum frá providernum og þarna er API þannig að það nýtir sér þetta svona render prop til að byrta upplýsingarnar úr kontextinu. Og eins og ég sagði áðan, þá leitar consumerinn, segir sér að ég er consumer á þetta kontext og ég fer upp tréð þangt til ég finn fyrsta providerinn og nota hann sem provider fyrir mig. Ef ég fer upp allt tréð og finn ekki neitt, þá er raun þetta default value eða initial value þarna notað. Og það þarf sem sagt á einhverjum tímapunkti alltaf að skilgreina þennan provider. Þannig að ég þarf að segja að fyrir þennan part af rétt hérna trénu mínu, þá þarf ég að geta provider þessi gögn. Og oft er þetta bara þannig að þetta er alveg eins og með hérna með Redux providerin sem við erum að segja áðan. Að við setjum hérna provider bara utan allt appið í heildsinni, þannig að allt appið hafi í raun möguleika á því að sjá hvað er í gangi í kontextinu. Síðan ef við getum, þá gætum við líka sett þetta bara utan einhverja ákveðnar greinar. Ef við vitum að notandi upplýsingarnar eru bara fyrir meginmálið á síðunni, ekkert fyrir einhver önnur lýsigögn eða layoutið eða eitthvað leys, þá getum við bara sent það niður þar og ættum að gera. Þá er hérna ég ætla að búa til núna eitthvað theme context og þá byrja ég að búa til þetta context með react.create context og síðan þarf ég að exporta því út af því að allir þeir sem að vilja segja konsúma kontextið þurfa að geta fengið vísun í kontextið. Þannig að þá er vísunin búin til þarna og hún verður til þarna og við setjum upp þetta default theme hérna og síðan eitthvað tómafallið það hvernig ég á að breyta tíminu. Þetta er í raun ekki útfærslan á því hvernig providerinn vinnur með kontextið. Þetta er í raun bara að búa til kontextið sem einingu. Síðan búum við til innan theme provider og þá þurfum við í raun að sækja þetta theme context, hvaðan sem það er, og skila síðan hérna komponent sem er themeContext.provider. Þannig að þetta bindur við context, við hérna themeContextið sem er búið til, ákveðin provider sem tekur inn valjúið hér og valjúið er þá hlutur og það er að nýta stateið úr þessum provider til þess að uppfæra sig. Þannig að þá er ég með þetta thisState.theme sem theme sem er þá er í grunninn eitthvað default theme en síðan þetta toggle theme sem er aðferð á þessum hérna, komponent, sem að þá breytir einhvern veginn tíminu, breytir stateinu og leið og stateið breytist, þá mun þessi hérna provider value gildi á honum breytast og það mun í raun prenta út hérna í gegnum this props children sem render prop breytingarnar fyrir þá sem konsúma þetta. Og þá kemur konsúmerinn sem að er hérna einhver takki sem að er á að vera hægt að stíla og hann er sem sagt theme context consumer en þannig skilgreinir hann sig og þá er hérna þetta consumer og hingað og allt það sem er hérna á milli er í raun þetta render prop þannig að við sendum ekki inn komponenta þannig inn, heldur sendum við inn fall og fallið fær þá aðgang að kontextinu og hérna er okkur sama það að við getum breytt tíminu en við viljum raun vita hvernig tímið er og þá einhvern veginn stilla útlitið á takkanum, hvort sem við séum með dark eða light theme og hérna setja það á hérna takkan og síðan er takkin sjálfur þess að buttonið sem við erum að exposa sem komponent, getur fengið inn einhver children, hvort sem það er texti eða einhver önnur komponent og þau eru skrifið út þarna. Þannig erum við felum flækjuna það að stíla til tíma að takkan okkar inn í komponentnum en þau komponent sem nota button vita ekki að það hafa verið að nota eitthvað theme context consumer, þau senda bara inn sín prop og sín button og það byrtist eftir því hvernig themeið er á síðunni.
Þannig að ef við skoðum hvernig það lítur út. Það höfum við hérna simple sem er svona í fyrstu, kannski ekki beint simple, en er svona einfaldasta hérna use cases sem er dætti hérna, þess að sína alla virkuna á þessu. Sjáum og býða hérna eftir npm. Já, já, það tekur sinn tíma. Skoðum bara hérna kóðanum meðan. Þannig að við höfum hérna index og hérna erum við með að sækja frá þessu theme sem við erum með skilgreint hér, theme providerin. Og inn í þessu theme skjali erum við að gera þessu tvennt. Við erum bæði að búa til konteksti sjálft og exporta því og að exporta þessum klasa sem er þessi theme provider sem að nýtir kontekstið hérðan og býr til providerin og er með þetta sem sagt theme úr state-inu hér og toggle theme úr þessu hérna falli og toggle theme segir bara nýja thema mitt er ekki thema sem er í gangi með að vera með þetta light og dark thema og gera síðan this.setState sem uppfæri þetta út því að þetta hérna er að lesa úr state og prentar út það sem er að gerast hérna. Síðan erum við með þess að theme providerin utan um allt appi, þannig að allt appi okkur getur nálgast upplýsingar þar themeið og við höfum sagt, í app já, þá höfum við sagt, takka sem gerir ekki neitt sem er hérna bara stendur fyrir utan þetta og svo erum við með hérna einhvern context consumer, þannig að við erum með annan consumer en er inn í takkanum sem að lætur okkur vita hvert þýmið er og býr síðan notar takkan sem við erum með hérna til þess að geta tokla þýminu. Þannig að við getum þá brugðist við þessari breytingu. Þannig að hérna skrifum við bara út breytinguna, hérna breytum við og það sem gerist í raun þá er að þessi takki fær kontekstið úr frá providerinu sínum og þar inni er þým, þannig er ekki verið að nota þetta setting. Og það aðtúar ef að þýmið er dark, þá átt að textin minn að vera hvítur og bakgrunnin svartur og annars öðugt. Þannig að við fáum svona, þeim að er dark, sem er reynda bara takkarnir eru. Þannig að ég íti síðan hérna á takkan sem gerir ekki neitt, þá gerist ekki neitt. Svo íti ég á takkan sem að breytir þemanu og þá breytist þema mitt yfir í ljóst eða dark eftir ykkur með. Og þá er þetta aftur að takkin sem slíkur hérna, svo lengi sem ég get sótt með þetta kontekst og ég veit hvað það er, þá er takkanum alveg sama hvernig ég er með þetta með þetta. Hann veit bara að hann fær þím í gegnum þetta kontekst og bregst við með því að breyta sjálfu sér eftir því. En hvernig það gerist, það skiptir ekki máli. Þannig að hann eru verið höldu við cohesiveness á þessum komponent hérna, þó svo að við verðum alltaf að fá eitthvað hérna frá þessu kontekstið. En þó svo að það væri ekkert sem kæmi frá sem að það væri ekkert engin theme provider hérna, þá munum við alltaf hafa einhver gildi og þau gildi eru einhver skilgreind hérna á, sem þessi default gildi á kontekstinu. Þannig að svo lengi sem að það er allt skilgreind, þá munum við appið okkur ekki brotna eða færi engan provider, þá munum við bara fá default gildi. Síðan ef við hérna ef við portum dæminu sem við vorum að skoða hérna í fyrirfyrirlestrinum yfir í kontekst í staðan fyrir að nota Redux, þá erum við hérna með einhvern user provider, þannig að þetta er það sem við viljum vita hvort við séum logged in eða ekki. Og þessi user provider hérna er í raun að gera það sama og var hérna áður. Nefnir að þarna eru, þannig að dettum við aðeins út úr þessum aga sem að Redux gerir, veitir okkur. Og við erum svolítið svona bara að búa til okkar eigin útfærslu á því hvernig við látum vita af einhverjum notanda og hvernig við lokum hann inn og lokum hann út. En hérna höfum við sérstaklega kontekst og þá er kontekstið okkar aðeins flóknara.
í initial state-inu erum við með einhvern user hérna og við erum ekki að fetcha hann, hann er authenticated ef að userin er í raun ekki null, eitthvað message og svo full til að logga inn og logga út user. Síðan höfum við provider fyrir kontextið, user kontextið okkar. Þá var það með þessi full hérna, þetta var þessi login sem var þessi asynchronous action provider áðan og sama hérna, bara eiginlega nákvæmlega eins. Nefn í staðinn fyrir að vera að setja þetta state í einhverju redux story, þá notum við bara stateið í þessum hérna komponent. Og síðan rendrum við út og þá rendrum við út í raun this state sem er þá bara allar þessar upplýsingar hérna, fetching, authenticated message og user, ásamt þessum tveimur föllum til þess að eiga við og breyta þessu hérna, state í kontextinu okkar. Og þá fáum við hérna í appinu aftur einhvern user og eitthvað login og þessi user hérna er nær í user kontextið, segir ég er consumer á user kontextið, það sem skiptir mig máli er einhver authenticated notandi og hver er notandinn. Þannig að ef það er einhver authenticated, þá, ef það er engin authenticated, þá er bara engin authenticated, annars segi ég hver er authenticated og síðan flækjan við innskráninguna, þar að segja þetta að búa til formið, haldið þetta stateið og forminu og trakka submitið, það í þessum login component og þessi login component er líka að konsúma kontextið, en hugsaðum aðeins fleiri hluti hér, af því hérna þarf að vita að hún er verið að sækja ykkur, þá ætlum við að byrsta þessi hérna upplýsingur að það sé í gangi, ef einhver er innskráður, byrta útskrá hérna takkan, annars byrta formið og hafa síðan hérna submit handler hérna og í þessu handle submit þá sendum við áfram login user fallið, þannig að login user fallið sem kom frá kontextin okkar fer hérna inn, tekur, les úr state-inu og reynir að kæra þetta login og við það reynir að kæra þetta login þá förum við aftur yfir í kontextið, það keyrir þetta að tvo hvort þessi í lagi, ef þetta er lagi, lokkar notandann inn, breytir state-inu á kontextinu sem breytir þá state-inu hjá öllum konsúmurum á kontextinu sem það segir okkur að einhver sé lokkaður inn eða ekki. Þannig að við fáum þá ég er innskráður út af því að þetta er að gera sama á aðan, athuga hvort að það sé eitthvað item í local storage sem heitir user. Ég útskrái fær villu út af því að þetta er í user. Já, þessi ég fæ inn hérna þetta user og hann er authenticated, þannig er einhver böggur sem segir að ég sé með null og authenticated true einhver tímapunkti sem lætir mig reyna að segja hvað er neymið á null og líklegast lagast þetta núna því að það er eitthvað þannig að einhver böggur í þessu og þá fæ ég raun bara sömu virknu með áðan, ég reyna að skrá einhvern inn, það gerist ekki, ég reyna að skrá inn með vittlausu líkilorði, fæ inn þessi vittlausu líkilorð, skrá inn með réttu líkilorði, fæ innskráninguna. Þannig að þarna erum við raun að gera sömu virkni, við raun að sé utanfrá er þetta nákvæmlega sama virkni og við verum með áðan, nema í staðum fyrir að vera með Redux, þá erum við raun ekki með Redux, því erum við raun ekki búin að setja upp þrjá aðra pakka og við erum ekki með í raun hérna, reducers og actions möppur og þessa auka flækju. Þannig að þetta er ein leið til að leysa þetta verkefni, að halda utanum og propageta stöðu forritið okkar án þess að senda það explicitly sem propp í gegnum allt treðar. Síðan er þetta hooks sem að var bara koma út fyrir minna henn mánuði síðan og er fáránlega nice dot og hérna er alveg að breyta því hvernig við erum að skrifa React og þetta kom sérst í útgáfu 16.8 og leifir sérst okkur að nota state og aðra virkni án þess að vera með klasa. Þannig að við getum mér að notað hérna functional components og gert leist öll hérna verkefnin sem áður þurftu við raun að skipta á milli. Functional component náðu bara ákveði langt. Þegar við þurftum að nota state eða þegar við þurftum að nota component did mount eða eitthvað sliðist þess að gera einhverja hluti þá þurftu alltaf að migrata þeim yfir í klasa. Og náttúrulega bara við það að taka einhvern komponent, einhvern functional komponent sem eru þrjár línur og setja hann yfir í hérna klasa, þá er hann sjálf
sjálfvirkt bara orðin 10 línur og svo þarf ég að bæta við þessum boilerplate föllum og þetta verður alltaf svolítið svona svolítið stórt. Þannig að með því að nota hooks þá getum við í komponentu sem að þurfa ekki mikið, þurfa bara að halda þetta með eitt state eða tvö state eða eitthvað leis, stytt kóðan okkar tölvert mikið. Og hooks, eins og nafnið gefur til kynna, leifu okkur að hook okkur inn í þetta react state og lifecycle methods frá functional komponentum. Og þetta er í raun möguleiki út af því hvernig er búið að vera refactora, hvernig react vinnur innbyrðis með komponentum á komponentrið og hvernig er renderaður út. Og react skilgreinir sem sagt þrjár svona grunn aðgerðir og svo nokkrar annar sem segja sig svona ekkit alveg jafn hérna mikið notaðar en nýtsamlegar. En síðan getum við búið til okkar eigin hooks, það sem getum við að blanda saman hooks og gert eitthvað sniðugt. En fyrsti og svona örugglega sem maður myndi nota mest er use state hookurinn, hookið. Sem leifir okkur að nota state í functional component og þá þurfum við ekki að breyta þeim í class component sem var þarna mikill auka kóði. Og API þessu er svolítið skrítið þegar maður sér það fyrst, en það sem maður erum þetta gerir er að þetta er að nota hugtakinum tvendir til þess að skila okkur þessari tvend sem er í raun gildið og fallið til þess að breyta gildinu. Þannig að við sendum inn eitthvað upphafsgildi og skilgreinum sem ég að stateið, þannig að með því að kalla ég þetta svona, þá segi ég búðu til state og state breytan á að heita count, upphafstan á countinum á að heita, countinum á að heita set count og upphafstaðan á að vera 0. Þannig að það er þetta hérna, þetta er gildi sjálft, function til þess að breyta gildinu og upphafstaðan á gildinu. Þannig að þarna er þetta búa til það sama og við vorum að segja með því að segja this.state jamt og eitthvað eða state jamt og hlutur opnast count jamt og 0 eða 2.0 og síðan einhverstaðar þar sem við þurfum að uppfara að kalla í this.setState count nýja gildið og count. Þannig að þarna erum við líka búin að aðskilja frá í raun við erum ekki með eina heat með öll statein okkar, heldur erum við með sérstakt gildi og sérstakt fall til þess að uppfara hvert og eitt state sem í sjálfur sér líka einfaldar hlutir. Og þetta er sett að nota hérna array destructuring til þess að taka út úr þessari tvend hérna, þegar þetta hérna fall skilar í raun fylki með nákvæmlega tveimur gildum og array destructuring virkar þannig að við vísum í það hérna með array utanum skilgreininguna á breytunum okkar og fyrsta stakið og fylkinu fer í þessa breytu og setna í þessa breytu. Og við sem þetta erum einhvern bundum við það að búa til bara eitt state per komponent, svona, heldur getum við bara búa til eins mörg state og við viljum. Þannig að þá lítur þetta svona út í praxis að ég bý til stateið hérna í þessum functional component, sæki það hérna úr React, bý það til og síðan er ég með hérna einhvern handler, eitthvað action sem gerist sem uppfærir stateið og þá er það bara hérna, ég þarf ekkert, það er ekkert this, það er ekkert. Ég bara segi set count, count plus 1. Það er ekkert að spá í því þetta sé ekki uppfært af því að hérna, þetta mun alltaf verða uppfært af því að í hvert skipti sem ég kalli þetta hérna þá re-renderar react þennan komponent og þá mun í raun þetta hérna alltaf hafa vísun í nýjasta uppfærtuna eða satt nýjasta stateið. Þannig að þetta er í raun bara allt í kring einföldun á því hvernig við getum unnið með stateið. Síðan hinn hliðina sem við notum oft er í raun að valda einhverjum hliðaverkunum og það er náttúrulega ekki eitthvað sem að functional componentar vilja gera því að functional componentar vilja vera hreinir að þeir leiti að þeir fyrir sama inntak skilja það sama úttaki en með því að nota þetta use effect þá getum við í raun encapsulata þessi hérna, side effect í eitthvað fall sem keyrir af react þegar að hérna komponentin er bundin við domtréð. Og use effect leysir þess að þetta sem að component did mount, component did update og component will unmount gera í klösunum, eða það er lifecycle methodir. Og þau keyra sér þetta öðruvísi, þannig að þetta er sniðið að þessum nýju leið sem að React er að keyra og React getur í raun pásað eða sleppt í að framkvæma þessi effect
ef það eitthvað annað sem þarf að gerast. En í klösunum, þá um leið og það byrjað að kæra Component Mount, þá ekki hægt að pása það og það mun þá getur blokkað uppfærslu á UI einhver annars staðar. En þetta gefur okkur meira responsive UI ef við notum þetta fyrir svona flóknar hluti. Og useEffect keyrir eftir hvert render sem ólíkt því sem var hérna. Við þurfum að passa okkur. Component Mount keyriði við fyrsta. Component Update keyriði síðan eftir það. Þannig að þetta líka minkar svona þetta cognitive overload að vita hvenær og af hverju eitthvað keyrir á þessum tímapunkti en ekki hinum. Þetta keyrir bara eftir hvert einasta render. Og ef við þurfum að taka til eftir okkur, þannig að það í raun að eyðileggja einhverja timera eða fjarlægja einhverja eventlistunar sem við erum búin að setja sjálf upp, þá getum við skila falli og React keyrir það fall þegar að komponentinu verður unmountaður. Þannig að þá fáum við eitthvað hérna sem að getur í raun bæði haldið utan stateið, á því hvað ég búin að íta oft á okkur takka, og talið þess að telur það og sett í title eða dokumentinu sem er í raun þetta að við erum að nálgast eitthvað utan við erum að nota imperative API hérna til að breyta document title utan React til þess að skrifa hversu oft við höfum breytt stateinu. En fyrir hooks eru þess að nokkrar reglur eða tvær reglur þá aðeins að kalla í hooks ist í functional komponentum okkar. Þannig að við köllum ekki í lykkjum, við segjum aldrei if eitthvað, use effect eða use state. Þetta er alltaf bara eitthvað sem við köllum alltaf í og þetta er ekki eitthvað sem við köllum í innri föllum. Þannig að við köllum bara gott að hafa þetta bara efst í komponentunum okkar, þá vitum við bara hvað við verum að nota. Og aðeins kalla í hooks úr React komponentum. Þannig að við færum ekki einhvern veginn hookin okkar yfir í eitthvað venjulegt JavaScript fall eða sendum það áfram í eitthvað og köllum í það þaðan, þá er það getur verið kallað í það fyrir utan React stateið og þá fara hlutinir að virka furðulega. En það eru síðan fleiri hooks, þannig að eins og þetta use context sem við vorum að skoða áðan og use ref sem við vorum að skoða, þannig að create ref og create context, þá höfum við einn hooka sem gera sömu virkni, use ref og use context og fleiri, til dæmis til að búa til memoization á einhverjum dýrum aðgerðum, þá erum við með hérna use memo og hérna er eitthvað hooks API use callback, use ref, use imperative handle, use layout effect. Þannig að þetta er eitthvað sem maður getur gripið til og ég veit ekki alveg hvað þetta gerir nákvæmlega. Og svo getum við búið til okkar eigin húka sem er þá í raun að búa til bara sértæka virkni af húkunum. Þannig að það voru aftur að nota þessu hugmyndafræði í React að við erum ekki að erfa, við erum bara að kompósa. Þannig að við getum í raun að kompósa nokkra húka saman í nýjan húk til þess að sjá, bara til þess að endurnýta logík. Þá ef við skoðum dæmi húks. Já, við vorum með hérna þetta bara use effect, þá er það bara þetta dæmi sem ég var með hérna frá áðan eitthvað sem telur og uppfærir hérna uppfærir titilin á síðunni, þannig að þá íti hérna og bæði þetta og þetta hér upp í title barnum er í syngi og svo að sé hérna einhver smá lag á milli, þá er það út af því að effectin keyrir en ekki á sama tíma með sama priority og use set state en mun alltaf keyra á einhver tímapunkti. Og síðan bara þess að fá smá samanburð við það sem við vorum að skoða í seinasta tíma, það sem við byggum til klukku sem er að gera þetta bæði, þannig að nota props, nota hérna state og nota hérna hliðaverkjarningin component did mount og það, og þá var klukkan okkar leit hún svona út nefn við færum hann hérna, svo er hún refactorið hérna megin með mikum aðeins. Þannig að við erum komin í 32 línur hérna
versus 43 hérna, hann er alveg svona smá, það er smá munur, en aðal munurinn er að þetta er einhvern veginn allavega mér persónulega finnst þetta svona læsilegra að fara í gegnum þetta hérna. Þannig við byrjum að segja, fyrir functional componentin clock, þá ætlum við að nota state. Við ætlum að nota state, þess að halda þetta date. Það heitir date og set date og upphafsgildið er new date. Síðan ætlum við að vera með effect sem að keirir á hérna, keirir fyrir klukkun okkar og þá hérna þurfum við ekki að aðskilja timer ID-ið hérna frá í raun því að búa til timerinn í það að hreinsa timerinn eins og við þurfum að gera hér þar sem við þurfum að segja this.timerID og síðan í component will unmount this.timerID. Þannig að ég hef alveg séð komponenta sem eru kannski 200 línur. Þetta fallir á línum 30 eitthvað, þetta fallir á línum 100 eitthvað. Þannig að ég þarf að reyna að fara niður og finna, ok, þetta er ég að gera hérna, hvað er this.timerID? Ég þarf að gera find í skjalinu, ég þarf að fara upp og finna, já, ok, það gerir þetta. Að meina hérna er í raun kontekstið, ég les þetta bara í gegn, ég sé timerID hérna, þegar ég tek til, þá clear interval á timerID. Og svo annað hérna, við erum með þetta tick fall, við erum, það verður í raun óþarfi, þó svo mætti alveg fara rauk fyrir því, kannski vera með eitthvað svona aðeins, svona, kannski verið að reyna að fá fleiri línur hérna, fækkun. En svona, þá þarf ég ekki að vera með tick, af því að ég erum, ég veit hvað er að gerast þérna og ég er ekkert að fara að gera eitthvað sérstakt this.setState. Ég þarf ekkert að vera að pæla í því að bænda thisið rétt við eitthvað ef ég væri með einhvern event handler. Ég er bara með fallið hérna, það er bara í scope fyrir allt þetta fall. Þannig að ég kalla bara í setState hérna og ég gef því bara nýtt gildi og það uppfæra stateið. Og við losnum hérna við this.state, við getum kalla bara beint í date. Og já, þannig að þetta hérna er í raun alveg sambærileg virkni þó að í bakgrunum mun þetta keyra á aðeins ólíkari hátt hvernig rétt hérna meðhandla það, en þetta mun í raun í bæði skiptum skila þessari klukku sem að gera þetta. Nú taka nokkra mínútna pásu.